Johar ge judi ko, tisinga video redo bo neliya, chimineng Punam Soya mai tikine top 3 popular video koling agu seter tada. 3 nombor redo mina Suklal Film Production channel paete nitirakan video. Mar endo jukana obu nelno ota. Sama kore chi ain doñ hayatan, sama kore chi ain doñ bayatan. Churbuchu, churbuchu, samare, samare, aña jibon ekelan tana. Idu kamuti nepel ama, hae re samare. Nen video ren hero likate bu nelkin tana Lal Diggi tikin, odo heroine likate bu nelkin tana Punam Soya mai tikin. Nen dureng dokin ol sajao tada Buruho Singku tikin, odo singer likatiyo minakine Buruho Singku ente Chandni Padia mai tikin. Odo nen video ria view do 5.5 lakh view bitakana. Odo nen video do Suklal Film Production channel paete nitirakana. Odo 2 nombor redo mina Chotbiari Official channel paete nitirakan video. Mar endo en video bu nelno ota. Nen video ren hero likate bu nelkin tana Kol Pramin Jamuda tikin, odo heroine likate bu nelkin tana Punam Soya mai tikin. Nen dureng dokin ol sajao tada Chotbiari Hembrom tikin, odo singer likate minakine Chotbiari Hembrom ente Punam Kalundia mai tikin. Odo nen video ria view do hujuakana 23 lakh view. Odo nen video do Chotbiari Official channel paete nitirakana. Number 1 redo mina KJ Liyangi Official channel paete. Odo nen video do esu majedar ondo esu jobordost mina gia. Odo nen video do esu khatarnak Punam Soya mai tikine role ko hubakan gia. Mar endo jukana obu nelno ota. Nen video ren hero likate bu nelkin tana KJ Liyangi tikin, odo heroine likate bu nelkin tana Punam Soya ente Suman mai tikin. Odo nen dureng dokin ol sajao tada KJ Liyangi tikin ge, odo singer likatiyo minakine KJ Liyangi ente Chandni Padia mai tikin. Odo nen video do 36 lakh view parom tad gia. Odo nen video do KJ Liyangi Official channel re hujuakana. Odo nen video do esu jobordost ondo esu majedar ge bayikine. Odo jodi nen video ko odo mise nel sanang mina redo, aling description re link ling em tada, ene teben nel daye. Ar alinge kaji jagar chi alinge video ko nelken lagid esu esu bitiem ge.